Вітаю! І сёння мы з вами працягваем чытанне санетаў Уільяма Шэкспіра. Сёння 11 санет. Спачатку мы чытаем яго на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. As fast as thou shalt wane, so fast thou growest in one of thine from that which thou departest, and that fresh blood which youngly thou bestowest, thou mayst call thine, when thou from youth convertest. Herein lives wisdom, beauty, and increase. Without this, folly, age, and cold decay. If all were minded so, the times should cease, and threescore year would make the world a way. Let those for whom nature has not made for store, hush, featureless and rude, barrenly perish. Look whom she best endowed and gave the more, which bounteous gift thou shouldst in bounty cherish. She carved thee for her seal, and man thereby thou shouldst print more, not let that copy die. Не звянеш ты, бо закрасуеш зноў цераз дзяцей сваіх і з іх красою. Сваёй ты назавеш нашчадкаў кроў, якую даў часінай маладою. Ёсць мудрасць, прыгажосць у думцы той, без іх жа радасці і шчасця мала. Калі б згадзіўся свет увесь з табой, дык праз капу гадоў жыцця б не стала. Няхай пачвары, вырадкі ўсе на свеце нашым згінуць без расплоду, а ты за ўсе дары тваёй красы павінен шчыра дзякаваць прыроду. Ты, як пячаць, што выразаў разьбар, павінен шмат разоў вярнуць свой дар.